Selanjutnya dengan berbalas pantun. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukon that sayang takalon bintang. Ya. Oh jula malam cerah lagoina. Betul. Kamoe ka trok dari gampông Alua Amang. Oh, Alua Amang. Nyoe dara barô nyang tampan ka geujak tueng lé linto muda. Nibak uroe nyoe kamoe hai rakan. Betul. Kaum-kaum perempuan ramé lagoina. Betul. Ya intat dara barô cantik hana ban. Han lôn jeuet pandang seulala mata. Oh, berat. Nyoe dara barô memang cukup cantik. Ya. Leubeh dari Zaskia Gotik di Jakarta. Oh. Mak, watèe trok keunoe bèk macam-macam neupeugah taktik, kamoe deungon cik nyoe pingsan dalam uroe kha. Alhamdulillah nibak uroe nyoe. Ka geujak tueng keunoe lé adék Irfan nyang muda. Betul. Teuma hayeue that trok u gampông droeneuh nyoe. Pakon? Pakon ka neuthon kamoe bak jalan meuaseupah hana. Memang kamoe teupeue uroe nyoe di gampông droeneuh hayeue hana ban. Betul. Na trok Pak Irfan nyoe bupati nyang mulia. Nyan kamoe di sinoe pih hana kalah wahé rakan. Ya. Nyang jak di Alue Amang na ketua pemuda. Oh. Na ibu-ibu PKK, na keuchik-keuchik wahé rakan. Ya. Na cit seubahagian aneuk dara-dara. Ya. Aneuk dara-dara di Alue Amang ramé hana ban. Betul. Judo gohlom na. Oh. Soe teupeue kamoe teupeue inoe na cit aneuk-aneuk muda seudang gohlom na pasangan wahé syedara. Ramé ya. Meunan cit na cit nyang laén wahé cuba. Belum. Seubahagian nyang janda-janda. Oh. Noe mantong dari ulôn tuan. Apakah sudah boleh dipersilakan masuk ke sana? Boleh. Kalau tidak boleh, biarlah kami ke Alue Amang. Bah tinggai droeneuh bisa. Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 kamoe peuduek ateueh jeumala. Nyo. Droeneuh nyang ka troh umi ngon ayah, cukôp meutuwah ba dara barô muda. Beutôi. Di gampông kamoe, gampông Tui Kareueng. Bit carông-carông that ureueng di sinoe luar biasa. Nyo. Meunyoe aneuk kuliah, cukôp ramé di sinoe di kamoe ureueng. Bak geucok S1 kingkeung sideh di Kota Banda. Teutapi uroe nyoe kamoe di gampông Tui Kareueng, kon seukeudar jak kuliah ureueng carông lagoina, neu-eu bunoe rab ditoh ujeuen, lah na pawang jipat bak geupeutheun, geupeupoe lu dalam, geudeh u langét manyang lagoina. Teutapi beuneuteupeu uroe nyoe nyang kamoe meulakée meuáh hai tuan bisan, ka neupeugah jalan bunoe di aspal hana. Tapi neupreh siat karena kamoe galian se nyoe pat lam krueng raya hana ban. Oh, dipeuteubiet galian se nyan kamoe barô meuaspa teuma. Alasan. Tapi nyang ka troh keunoe inong ngon agam neusabar seubeuntar di sinan di luwa. Karena na keuneuk tanyong sikrak dua krak sipatah kalam bak jamé nyang datang keunoe troh teuka. Ya. Watée kamoe ba linto nyang beunama Irfan keudeh gampông kata apa gampông? Alue Amang. Keudeh u Alue Amang kamoe hebat lagoina. Meuba peunuwoe memang tujoh goe talén keu sinyak intan, meuba banmandum pakaian keu asoe kama, meuba ngon kueh banmandum sigala-gala nyang na dalam, teumasok kueh apam dari Pidie Jaya. Memang uroe nyoe ka lheueh kamoe ba keudeh wahé rakan teuntang balasan kiban bak kakanda. Meunyoe bandum nyang ka lheueh neujaweueb hai tuan bisan, di kamoe pih di sinoe hana reungang dum kawöm peumuda-peumuda. Na aneuk dara di Alue Amang, peumuda seudang di Tui Kareueng bak gampông kamoe cukôp ganteng-ganteng that rupa. Na nyang seubahagian kamoe kalon bunoe peumuda seudang lagée Shah Rukh Khan. Na seubahagian cit na nyang Khan nan ipat dum aneuk muda. Gohlom kawen ngon nyang ka tuha na ban. Tapi nyan keuh Bang Khan nyang kamoe cinta. Teutapi uroe nyoe droen nyang di luwa wahé rakan, kamoe ata meutanyong ata nyan neujaweueb beusigram nyoe. Gohlom neujaweueb bandum ata nyan, hanjeuet tamong lé dalam rombongan nyang teuka. Hai, di likot rumoh geupula bak pisang. Jameun. Tapi hai rakan muboh jih gohlom na. Pakon jak su-eu masalah asoe idang, leungkap di dalam keunoe ka kamoe ba. Betul. Hana patéh neutanyong bak ibu ulôn tuan, nyoe nyang cantik hana ban pakai kacamata. Ka nyoe peue? Jih pat bak leuen kamoe seuôn tanyoe hai rakan. Ka geucok lé Bang Hasan ngon Abang Baka. Betul. Han patéh neukalon geuhon hana ban, ka geupeuduek hai rakan nyang pat u bebe raya. Masalah asoe nyang na di dalam, kamoe alo amang hana meuyak ba lagèe apam pidie wahé syedara. Kuwéh-kuwéh meulaboh nyoe kukoh hana ban. Ya. Sie manok teuphang-phang ka ubé raya. Oh. Laén nibak nyan ranok teulatôn beumacam ragam. Ya. Ka geupeugöt mulai beuklam wahé syedara. Ya. Laén nibak nyan bèk neujak tanyong buet ureueng inong pun pareksa. Hana patéh kalon trok u dalam. Meunyoe hana atra nyan kon malèe ngon gata. Betul. Nyang ka lheueh lôn jaweueb dum seulangkapan. Kon ka jeuet u dalam tamong beusigra. Ka jeuet. Bèk trép adék inoe di luwa wahé cu abang. Sayang that sayang nyoe dalam uroe kha. Betul. Ka lheueh neuseu'ue masalah soe idang. Ka jeuet u dalam laju peusila. Meunyoe hana neubi tamong, ya ibu kaya riwang. Oh, bèk, bèk meunan hai tuan bisan meutuah. Oh. Hai di gampông Tui Kareueng jameun na sibak bak simanto. Wahé Teungku euk memang kong lagèe na. Nyo. Droen nyang ka jak keunoe memang ka meukalon droeneuh ka trok. Cuman gohlom meupeujok keudeh lam kama. Ka paloe. Aneuk inong woe bak rumoh yah tuan. Jeuet meunan-meunan coh-coh keudeh lam kama. Oh. Di kamoe di Tui Kareueng na adat na reutam. Tiep that meupaban kamoe syedara. Oh. Karena bak adat han meukoh rubong, bak huköm han meukoh purieh, bak adat hantom kamoe kongkong, bak huköm hantom pernah kamoe kieh-kieh. Oh. Maka dengan sebab nyan kamoe tanyong bacut teuk bak tuan bisan. Iya. Nyang ka troh datang ngon rombongan keunoe neuteuka. Iya. Nyan ka neueu bak binéh dara barô linto nyang tampan. Neueu rupa jih nyan kon lagèe Shah Rukh Khan dari nanggroe India. Hana tuka. Nyoe dara barô memang cit lagak that bak kamoe ngieng, lagèe Ayu Ting Ting dari Jakarta. Oh. Tetapi walaupun lagèe nyan nyang ka kamoe ngieng han meumadang ai lalat aming dara barô muda soal agama walaupun ka lheueh tanyong bak KUA baroesa hai rakan. Tetapi uroe nyoe meusudi karena dipeugah lé adik Irfan di dara barô nyan na nyang gohlom jeuet pai doa malam. Oh. Meunyoe ka jeuet bandum ata nyan doa-doa manoe dan doa-doa teuk malam. Oh. Doa-doa tembak nyang beujeuet baca. Karena penting that teuka tuan bisan bèk godaan setan lam rumoh tangga. Meunyoe ka jeuet geubaca nyan ban mandum nyan, nyan pintoe nyang kamoe labang jinoe hai tuan bisan langsong meubuka. Hai. Meunyoe peunan di Aceh Utara nyoe na geurugoe. Ya. Meunyoe inoe that meudagok gunong Geurutée Kareueng Bé Raya. Betul. Bèk neujak adèe padé keu aneuk miet nyoe cok-cok. Betul. Hana tacocok bak peugah haba. Oh. Bèk neujak tanyong kamoe di Alo Amang, mandum di sinan cucoe daripada ulama. Hana ureueng bangai-bangai, na mandum ureueng berpendidikan. Kon lagèe ureueng trok bajèe itam jeuet meuteupeu hana. Nyang dara barô na pendidikan. Wahé rakan manyang geujak sikula. Na geujak. Óh lheueh geujak sikula SMA inoe i Teunong. Hana geujak u Jalang, keudeh geulanjutkan wahé syedara. Jih keuh ideh di Darussalam meuturi ngon Abang Irfan. Leupaki bak trôh-trôh bada hai cubang kamoe jaweueb cinta. Han, cuma masalah nyan. Geutanyong uroe nyan, bermacam ragam ka jeuet syedara. Ya. Meunan cit masalah selesai kuliah ka lheueh deungon nyan. Meunyoe bidan nyan cit neumui sa. Oh. Laén pula meunurot tanyong kon ureueng bingong keunoe kamoe ba. Hana patéh nyoe kon sekedar ganteng ngon thiet, jeuet keu imum wirid tu gampông gata. Oh, my God. Hana patéh lagèe lôn geupeugah. Kureueng, nyoe kureueng lôn patéh. Baca bismillah baca bak dara barô nyang muda. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, lah. Cukup, cukup, cukup. Kon kok that patéh. Jeuet keu imum tarawih, madah kon ureueng agam wahé syedara. Oh, benar. Laén pun nak tanyong. Hai, di likeue rumoh sibak bak mamplam. Ka beungèh, ya? Meuboh jih pidan di umu mata. Oh. Tetapi nyang ka lheueh na jaweueb memang tepat that alasan. Kamoe inong ngon agam teunang hati lam dada. Ya. Cuman bacut kamoe tanyong, wahé, wahé Tulan. Bukon lé tayang lôn kalon lam that. Nyan cabeueng rot barat teumoh rega. Tetapi droeneuh troh keunoe peue jeuet teulat. Janji uroe nyan hai sabat neujak poh 2. Neupeugah bunoe bak ulôn tuan lé adék Irfan. Kamoe, ka trok lôn tadi, ka trok lôn tadi, wahé syedara. Oh, meuteupeue-teupeue nyoe ka poh 3 hai tuan bisan. Bèk le that alasan jinoe neujaweueb meuta. Hai kak berkacamata bèk na peugah-peugah bahan. Ijih meuta teupeue lé jaweueb, oke, bang bajèe itam keunoe haba. Tetapi meuteupeue meunyoe, karena pakon kamoe tanyong soal teulat keunoe bak neujak wahé rakan. Karena kamoe inong ngon agam trép that bak syedara. Di Pak Bupati geutanyoe nyang bernama Pak Irfan. Ka bunoe hai rakan preh-preh gata. Meunan cit awak komunitas PDIP keunoe pih ka troh hai rakan. Bak geupreh rombongan trép lagoina. Dan Pak Camat dum sekalian termasuk dosen-dosen dari UIN Ar-Raniry hai rakan ka trép bak geupreh gata. Maka jih peureulèe kamoe tanyong tikrak dua krak, peujeuet teulat bak jalan, peue na halangan bak jalan raya, peue na rihôi, peue na rintangan, dan peue na alasan bak droen nyang teuka. Neujaweueb laju lé nyoe Beureujang, meunyoe ka lheueh neujaweueb nyan, nyan kamoe até teunang lam dada. Kak, kalau kakak hendak ke Medan, singgah sebentar, Kak, di Kota Langsa. Ya, ya. Kalau mau jawab saya dengan jawaban, tepat alasan, jangan asal-asal pakai kacamata. Di cong bak u na tupèe meulumpat, di cong bak langsat tupèe meudoda. Nyoe meu'ah kamoe bisan meulangkah teulat dan meupeusapat sidroe ngon dua. Beres kau. Nyang keu kanan dulu. Nyan, kalau kupeugah tanyoe, memang dilèe Aceh Jaya meutuho ngon Aceh Barat. Oh, nyan hai sahabat geutanyoe ka pisah dua. Nyoe hana lôn yue peupanyang bak nyan, takot meutat-tat. Tron-tron keurawat inan dalam uroe ka. Kan nyak tanyong masalah intan dara barô cit biasa teulat. Wahé sahabat, nyoe kon kawöm-kawöm wanita. Betul. Nyang di ibu-ibu cit cukup meukeunong. Oh, lheueh beurah beulangong ka geuhôi ikak mala. Bèk teulat ikah uroe nyoe ka rapor lé, ka patéh kèe ka intat sigra. Beudôh kak mala geusok bajèe itam, phon mak sagam ka lagèe ninja. Nyang keuh inan hai bisan teulat. Laén hana meuhambat bak jalan raya. Oh, na teuk keunong ka beuco bak meuto. Nyang keuh inan kamoe seudeh lagèe na. Ma lewat inan beuco bak meuto, kon jukung paloe bengke ka hana. Betul. Bèk that neupanyong sayang that sayang. Jadi Irfan rureuôh ka ilèe bak muka. Betul, betul. Hana lé bayang kamoe teumayong bak tuan bisan. Penting ka teunang kamoe tuan muda. Itu noh aneuk muda termasuk ureueng chik. Termasuk pak-pak keuchik nyan pat bak kamoe nyan pat. Ka susah lagèe na. Karena gohlom troh ureueng droeneuh keunoe ban mandum hai tuan bisan, maka jigoyang kamoe até lam dada. Ka lheueh neujaweueb teupat alasan kamoe ka teunang até lam dada. Pintoe nyang kamoe tôb jinoe meupeugah Beureujang, seulamat datang neutamong u dalam rombongan dara barô nyang ka teuka. طلع البدر علينا من ثنيات.